Ellos se van a llaman ir. ese. Ya no. ¿Cuál es? Otro más visitado que quién El sabe. Niga. Tampoco. Ah, Niga eres tú. Ah, sí, me voy a tocar el Niga. No, sí, yo no. Es otro más formal, que tiene más visitas. Y no es de niños rata. Porfa, no subas esto a YouTube. ¿Por qué? Es de día, Me se van, van a burlar. me van a llamar niño rata, si me ven a mí, en serio. Como es no chipita. Y eso me sucedió. ¿Por qué? Porque yo subía videos antes, cuando estaba más pequeño, sobre esto de quemando chipitas y me llamaban niño rata en los comentarios. ¿Y por qué te llaman niño rata? Porque subía Minecraft. Pues no te demuestras a ti. Llévatela. Bueno, ni mostraba mi cara, ni la pienso mostrar. Llévense, ya ni cabe. Ya. Entreteniendo, es un montón. Ah, sí, ya lo voy a mandar.